Ningothuswa izinto ezenzakalayo ma comrade. Ze commission mazenzeke. We mazenzeke i-commission zomadlanga mazibe khona. Sikwazi uziva inyani namaxoki zigqithe. Sikwazi ukuthi ke ngoku xa kugqityiweyo kuthethwe ukuthi intoni inyani, and in the process makungade kulindwe la commission ivalwe. Xa kufuneka kubekho abantu abafuneka babanjwe ngokukhawuleza mababanjwe, kungalindwa. Sidikiwe ngamaxoki, sidikiwe ngamasela. We are saying in English, we must not wait for the commission to finish its business. If there are people who are supposed to be arrested, let them be arrested. We must not wait for the final verdict of Justice Madlanga. If somebody must be arrested tonight, arrest. Asikhathaleli noba ngubani na. Mababanjwe icho i-ANC. Makungalindwa sibe sigezelwa ngamasela. Siva izinto ekungafunekanga sizive. Indoni otsotsi zichomi namapolisa i-country leyo. Utsotsi one side, police one side. Apa kwa ANC phansi ngokhomtsotsi phansi. Aba bantu bangotsotsi baqashileyo apha embuthweni ndiyagqibelisa ngoku. Uyabona nina ningama volunteer. Anisihluphi. But kukho abantu abasihluphayo apha. Abatya ithenda. Ubabone benemoto. Xa uthi uyabalandela ukuthi ngobani kuthiwa baziitshomi zama-comrade. Phansi ngamasela phansi. Phansi ngeetshomi zama-comrade ezitya ithenda phansi. Phambili nge-ANC phambili. Lama comrade ahamba enikwa o50 rand. Otsotsi babaleke ngeemiliyoni. Besebenzisa igama le-ANC. Mayiphele lonto ngoba bubugqwirha. Masingayivumi igama le-ANC lidingadungwe ngamagqwirha edakeni. Ngendlela yokuthi kuthiwa hayi le tender uzibani bani uyayithatha ngoba ifunwa yi-ANC. I-ANC ngenaphi kulonto? Aba bantu sibabona behamba ngeemoto ezoyikekayo. Kuthiwa ngabantu be-ANC, lingcolile igama le-ANC. Abantu xa unxiba i-t-shirt ye-ANC ugqitha kuthiwa nanga lamasela. Mababanjwe lamasela, makabanjwe. Makagandwe amasela, makagandwe. Wenze into entle uRamaphosa. Into ebithethwa ngumkhwanazi mayiphenywe. Uba ebexoka umkhwanazi uzawubona. Uba uthetha inyani makabanjwe amasela, makabanjwe. Ene lanto kamkhonazi uba inyani mayisifundise isifundo. Lento bendiyithetha apha namhlanje emaqabane. Kule verse bendiyityhila apha. We must learn from our mistakes. Let us not repeat our mistakes. I-renewal iti, where we have seen a mistake, let's correct it. Maqabane, uchabalala kwamapolisa ne-state kuphela kwedemocracy. Abantu bakuthi bayahamba bayovula icase, amasela otsotsi bahleli, uyabanjwa namhlanje uyaphuma ngomso. Uyabanjwa namhlanje uyaphuma ngomso. Siyazazi ezo zinto. Utsotsi ujikeleza iminyaka le yonke esenza unothanda. Akabanjwa, ungena namhlanje aphume ngomso. Kanti unguminister wamapolisa, kukutsotsi owaziwayo. Aphume ngebhayili, wamosha la mini wayephuma ngebhayili. Sambamba waphambana usesetrongweni nangoku.
wathi xa ke phuma silandelela lonto sibuza ukuthi kwenze njani kwathiwa i-investigating officer ithe kumanki xa le chap ifuna ibail yathi hayi mkhululeni xa ndimfuna ndiyamfumana sambamba nelo polisa elo batshona phakathi ejele nanamhlanje yandile lonto ukuthi amasela akahlali nemizuzu etrongweni ayavulelwa banikezwa ibail ezingapheliyo unomphela lonto si-ANC asinoyixhasa maqabane ilento ke upresident athathe isiqumo esisisapotayo sale commission nigade kodwa ningathathi izigqibo ezihamba ngaphambili umuntu onetyala makabanjwe ngoku ilanga lingakatshoni ndiyakubona indlela ovuye ngayo tata ngoba namhlanje lisuku lenyani xa sithetha ngo-Oliver Tambo funeka sifane nabantu abaye emlanjeni kwicawe yeZiyoni uyabona thina pha ecaweni yeZiyoni le yedress ungena emlanjeni uphume ukuthi uyahlanjululwa namhlanje siyahlanjululwa izono ngoba sinazothetha izimanga egameni likaTambo ngale nyanga ka-Oliver Tambo ndifuna ukuthi ke maqabane i-ANC yayixhasa into yokulwa ubugebenga into yokulwa icrime into yokulwa icorruption and therefore we must act and act from the front nani ningamalungu e-ANC nixhase loo nto inganothusi amaqabani wethu azawubiza kweza commission mabaziphendulele uba they are on the wrong side of the law kuzawuba nzinyana between thina nabo ukuya ngombutho but mabaziphendulele kwezo zityholo bazityabe kwayo niyeke lento yokuthi xa kubizwa uMbalula nithi hayi kukho iplot against uMbalula iplot niyazelaphi iplot kunini samamela amaxoki kwa-ANC esisebenzisa for i-interest zabo xa uyiminister utyholwa zimele ucacise into zakho sikuve uthini ungabe usitsala ngapha nangapha uziphendulele abantu bakuve ukuthi uthini kungabe kuthethwa indaba ukuthi hey uMbalula uleqwa xa bekutheni ungazilweli nje xa uleqwayo siqhela uleqwa apha ibhrukwe zethu zincinci ngoku ningavumi ke maqabane into ebalulekileyo ukuthi kukhusela umbutho ugqitha isiqu somntu ngoba uMbalula anganiphoxa nimthanda kodwa i-ANC asoze niphoxa ningathathi ii-feelings zenu nizibeke emntwini nilibali i-ANC nilandele isiqu somntu uyabona nalento yokhokhela abantu bathanda ukhokhela umuntu alibale nombutho ungayibolekwa mos into yokhokhela nangoku ndingunobhala ndibolekiwe loo nto ingathathwa uba ndisebenzanga kakuhle yi-privilege loo nto ayonto yam le into yenu nindibolekile nabo bangandinyulanga ndiyabasapota and ndibajongile but i-ANC yeyenu comrades masiyeke ukhonza iziqu uyabona amakholwa xa kaye ecaweni abakhonzi mfundisi but they look at guidance from umfundisi ngoba umfundisi ngumthunywa kaThixo they don't mistake umfundisi to be something else other than being the leader nathi apha embuthweni don't confuse us to be ANC we are privileged to be leaders but we are not ANC we don't own it
I come to own the ANC. The mistake we did, which Oliver Tambo and them did not do, is not to own the ANC. They understood that there was a mission to accomplish. Nati, wherever we are, we've got a mission to accomplish. And it's a privilege, it's not a right. I come to nelungelo lokuti lento eyam. That's why klasithetha asithi I sithi we. Dithethele nabangekhoyo apha, not mna nongutyana. Nabangekhoyo abalele ngomqolo everywhere ndibathethele namhlanje. Egameni lika Oliver Tambo andithi ayonto yam le. Nindibize apha njengonobhala ndizothetha ngoOliver Tambo. Ndiyifundile andigqibanga ndiyanobona abanye benu niyozela. Hayi anozeli straight. So ndizayicirculate ke le ntetho yam. AbakwiFacebook nizayifumana kuFacebook. Ngoba niyaliqhuba ichuku pha kuFacebook. AbakwiWhatsApp groups nizayifumana kwiWhatsApp. Le ntetho yam. Ndiyabulela maqabane. Masakheni umbutho siye phambili. Phatha ANC phatha. Phatha ANC phatha. Khokhela Ramaphosa khokhela. Amandla. Khokhela Mabuyane khokhela. Khokhela Tsileng khokhela. My party ANC, my party. Amandla. Enkosi. Maine, maine, maine mvula. Imvula yanobala. Maine, maine mvula. Maine, maine, maine mvula. Imvula yanobala. Maine, maine mvula. Maine, maine, maine mvula. Maine mvula. Amandla kawethu. Comrades, sibulela kakhulu ku SG we-ANC unobhala jikelele ngentetho yakhe. Siyavuya into basizayifumana i-circulator comrade SG. Kwesi sithuba comrades, before sinike unobhala wale ngingqi asenzele amazombulelo nezimemezelo zakhe, sinika i-regional i-provincial executive committee ucomrade Sokutu apha ecaleni kwam kunye ne-NEC residing ucomrade Babalo Madikizela ngicela eze ngaphambili bazosenzela le item yokugqibela. Sicele uSG abuyele kwalapha kufutshane nathi sizogqibezela le token. Comrade Sokutu, over to you. Mandla Gawethu. Long live the spirit of O.R. Tambo, long live. Long live the spirit of Alfred Nzo, long live. Long live the spirit of Comrade Winnie Madikizela Mandela, long live. Comrades, mandibulise kuwe chairperson, ndibulise kwi NEC members ezikhoyo apha, ndibulise kwi PEC deployees of this region, ndibulise kwi PEC residing, ndibulise kwi REC, ndikhahlele kwinkosi, ndibulise kubefundisi, ndibulise kumasebe abanikazi bombutho. Abanini mbutho, ndithi long live African National Congress, long live. Comrades, incinci into endiyithunyiweyo, ndithunywa into kokubana sizowuthi enkosi apha ku Secretary General ngentetho emnandi kangaka.
Thank you very much, SG, for reminding us of our values and the principles of this organization. Esibonakala sidlala ngayo namhlanje. Usikhumbuze kakhulu uthethe kamnandi wasikhumbuza into kokubana zindoni ebekufama siyazenza zindoni efanele ba asizenzi. Umuntu ke oye waphuma apha engafundanga uyakuba ulidada. Ndiqinisekile into kokubana siphuma apha sisazi ukuthi yintoni emasiyoyenza kuba kuthiwa masivuselele umbutho siqinisekise umbutho siyabuyisela kwisidima sawo esiyazi into kokubana ubelonga kuso. Siyafuna ukukutsho into kokubana usincedisile kakhulu ngokusifundisa and waqinisekisa into kokubana uyasikhumbuza. Sizowunikela ke lesi sipho sihle kangaka sisithi azayikhumbule iAlfred Nzo. Tina as PEC deployees deploy apha, we are so proud of this region. Le region njengoba ubusoyibekile yenye ye regions esithi xa siyijongile sithi inika isikhokhelo esihle kakhulu ileadership yale region. Siyayithanda ke lonto because izibonakalisa into kokubana inesikhokhelo esicacileyo ngeeprograms ezicacileyo eziza emasebeni ukuze amasebe akhule abheke phambili. Sizothe Nkosi ke SG. Sithe Nkosi ke SG sifuna ukutsho into kokubana njengoba sisazi ukuthi ungowalapha kakade ungowalapha Eastern Cape ungowalapha Eastern Cape nje ulijola. Siyafuna ukuthi masikombathise ngoba sibonile xa usiza sibonile xa kusiza yena usiza imvula. Enkosi kakhulu. Thank you very much. Manikele kuwe ke oh. Thank you very much, Chairperson. Thank you very much. Thank you. Amandla. Awethu. Viva Comrade April Vuta Fikile Razmataz Mbalula viva. Kokhela Comrade April kokhela. Kwesi sithuba comrades sicela unobhala walengingqi ukwena Comrade Pulelo Mohale azosisongela yonke lenkqubo. Insizwa zilele kule ndawo watsho mngana insizwa zilele ku usheshe watsho mngana insizwa zilele kule ndawo watsho mngana insizwa zilele kule ndawo watsho mngana insizwa uthethe watsho mngana insizwa zilele kule ndawo watsho mngana zinsizwa zilele kule ndawo watsho mngana zinsizwa zilele kule ndawo. Amandla.